وإن كل لما جميع لدينا محضر وآيات الأرض وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآيات لهم الليل نسلخ النهار وإذا هم مسلمون والشمس تجري مستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عدا وجه القدير لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر والليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآيات لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ منهم فلا صريخ لهم ولهم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من يشاء والله أكرم إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون هذا وعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا السيئة وحيدة تأخذهم وهم يخصمون ولا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كان إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون واليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إذ أصحاب الجنة اليوم في سبل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على آرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن يعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على
تشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يهتدون ومن نؤمره نكسه في الخلق فلا يعقلون وما علمناه سرا وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقناهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم مالكون وزرعنا لهم ومنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم ينذرون ولا يحزنك قوله إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم يرى الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من العظام وهي رميم قل يحيي الذي أنشأها أول مرة وهو بكل عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا وإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون وسبحان الذي بيده كل شيء وإليه ترجعون صدق الله العظيم لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس
ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسي السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله ويغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الظالمين. حسبنا الله ونعم الوكيل نعم الله ونعم النصير.
Astaghfirullahalazim. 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 Afdalu zikri fa'lam annahu la ilaha illallahu hayyun mawjud. La ilaha illallah hayyun ma'bud. La ilaha illallah hayyun baqin. La ilaha illallah sayyiduna Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah Sayyiduna Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah Sayyiduna Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Sayyiduna Muhammadur Rasulullah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad.
Ya Rabbi salli alaihi wasallim. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim, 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 subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim wa bihamdihi. Allahumma salli ala habibika Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala habibika Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala habibika Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala habibika yang dekat pagar burung itu kandang burung yang wa sallim. Allahumma salli ala habibika Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa yubarik wa sallim ajma'in. Allahumma salli ala habibika Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa yubarik wa sallim ajma'in. Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Wa sallim radhiyallahu ta'ala an kulli sahabati Rasulillah ajma'in. Sebelum doa kita baca, sebelum Al-Fatihah kita sambil, marilah kita meminta kepada Allah dan Rasul. Amin ya Allah. Yasin tahlil yang kita baca oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan dapat meringankan beban-beban almarhumah yang tercantum di bawah ini. Sampai di lapangan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Marilah kita minta kepada Allah Rasul anak tuan rumah Haji Rafi dan Allah Gindo, mudah-mudahan disiapkan badannya. Amin ya Allah. Mudah-mudahan dilancarkan segala usaha. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Amin. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Amin. Amin ya Allah.
beliau kata itu diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah. Marilah kita meminta kepada Allah kepada Rasul hati mana. Amin ya Allah. Segala bala dijauhi oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Segala rahmat diampiri pada kita nama samu. Amin Itu ya seorang Allah. kanan dalam, kita gantungan kanan tinggi. Amin Kita ya bantu Allah. doa sama-sama. Amin ya Allah. Tahu dah lah. Nah, nampak dia mana baca lah. Pakai lagu tadi. Ada ni. Patu. Sama ni jawapan gaya. Nei. Dia labi sore tu. Pasal. Mana lagi ke dia lagi. Dia panjang mana. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum badi'us samawati wal ardi wa ma bainahuma min jami' jurmin wasrafi ala nafsi wa atubu ilaihi wa bahum salli ala sayyidina Muhammadin wa habibina wa maulana wa ta'ala kulli sahabati rasulillah ajma'in. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Hamdan syakirin hamdan naimin hamdan yufi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi jalali wajhika wa azim sultan. Amin ya Allah, amin. Allahumma salli wa salli ala sayyidina Muhammad wa ali sayyidina Muhammad. Kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Amin. Kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Salatan tunabiha min al-jawalil wal afwat wa taqdilana biha min al-jamil sayyid wa tarfauna biha indaka ala derajat wa tuballighuna biha ghafsal gayad min jamil khair fil hayati ba'dal mamat innahu samiun karimun mujidawad. Ya qudil hajat ya qudil hajat ya qudil hajat innallaha ghafurur rahim. Allahumma salli wa sallim kalimatan wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammadin allazi wa tanhalu fil uqad wa tanfarijal bil qura wa tubda wa wa tunaluhu bir ghaib wa usnul khawatimi wa ustasgamamu bi wajhil karim wali wasabi fi kulli lahmatin wa nafasin bi adadi kulli min ma'lum lak. Amin. Allahumma fir lil mu'minina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat ahihim wa matihim wa syahidihim wa qaridihim wa baidihim wa taidihim innaka ta'lamu maswahum wa ma taqabalahum. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana laduka wa ana ladika wa dika mastatu wa zubika min sari masanatu abulaka ni'matika bi zambi fafili fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Allahumma anta qasiran kabiran wa la yaghfiru dzunuba illa anta. Allahumma aftah alaina hikmataka wansur alaina min hazani rahmatika ya arhamar rahimin. Amin. Rabban zidni ilman warzuqni faman rabas lali sadri wa yassirli amri. Allahumma taqabbal wal sawaba ma qara'nahu minal qur'anil azim wa ma halalna wa ma sabahna wa ma astaghfirna wa ma salaina sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam hadiyatan wasilatan wa rahmatan nazilatan wa barakatan samilatan illa hadrati wasafina wa qaratina wa sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam summa ila dati ikhwani min amyai wal mursalin wa awliya wa syari wa salihin wa sahabati wa tabi'in wal ulama'i amilin wal musanin fi muqdisin wa jamil mujahidin fi sabilillahi rabbil alamin wal malaikati muqarrabin khususan sayyidina Syekh Aidil Abdul Qadir Jailani. Amin. Summa ila drati jamil ali kubur minal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat min masyarikil ardi ila magharibiha bariha wa jariha khususan aba'ana wa ummahatina wa ajdadana wa jaddatina wa masyayikhana ilai arwai khususan Baharudin bin Tahi
Fatihum nanar, Fatihum nanar. Ilahi arwah khususan Irwan Sapri bit Burhan, Fatihum nanar, Fatihum nanar. Ilahi arwah khususan Nur Leli binti Burhan, Fatihum nanar, Fatihum nanar. Ilahi arwah khususan Sariyama binti Fulana, Fatihum nanar, Fatihum nanar. Ilahi arwah khususan Asrul bin Rashid, Fatihum nanar, Fatihum nanar. Ilahi arwah khususan Nurkina binti Suki, Fatihum nanar, Fatihum nanar. Ya Allah. Ilahi arwah khususan Saryana binti Suki, Fatihum nanar, Fatihum nanar. Ilahi arwah khususan Saryah binti Suki, Fatihum nanar, Fatihum nanar. Ilahi arwah khususan Saminar binti Sawuk, Fatihum nanar, Fatihum nanar. Ilahi arwah khususan Mawardi binti Suki, Fatihum nanar, Fatihum nanar. Ilahi arwah khususan Mawardi bin Suki, Fatihum nanar, Fatihum nanar. Ilahi arwah khususan Samsinar binti Fulan, Fatihum nanar, Fatihum nanar. Ilahi arwah khususan Rifai bin Fulan, Fatihum nanar, Fatihum nanar. Ilahi arwah khususan Suki bin Fulan, Fatihum nanar, Fatihum nanar. Ilahi arwah khususan Mas Waidar binti Fulan, Fatihum nanar, Fatihum nanar. Ilahi arwah khususan Cinto binti Fulan, Fatihum nanar, Fatihum nanar. Ilahi arwah khususan Ikhwan bin Fulan, Fatihum nanar, Fatihum nanar. Ilahi arwah khususan Rosna bin Fulan, Fatihum nanar, Fatihum nanar. Ilahi arwah khususan Ismet bin Hamzah, Fatihum nanar, Fatihum nanar. Ilahi arwah khususan Kasmaidar binti Fokiah, Fatihum nanar, Fatihum nanar. Ilahi arwah khususan Rusdi bin Fulan, Fatihum nanar, Fatihum nanar. Ilahi arwah khususan Upi Asnawati binti Fulan, Fatihum nanar, Fatihum nanar. Fatihum nanar, Fatihum nanar. Wali man istamana wan nabi sababihi wali ajlihi. Allahumma fir lahu warhamhu wa fi wa'fu anhu. Allahumma fir laha warhamha wa fi anha. Allahumma fir lahum warhamhum wa fi wa'fu anhum wa akrim zunulahu wa syamar kalahum. Usilu bil mai wasalji wal baradi wa nakihi minal fataya kama yunaku. Sabdul abiyadu minan nasi wa abdil hudaran khairan min darihi. Wa zawjan khairan min zawki wa kikib nadul qabri wa azaban nar. Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftina ba'da wa fir lana wa lahu. Allahumma la tahrimna ajraha wa la taftina ba'daha. Allahumma la tahrimna ajrahum wa la taftina ba'dahum wa fir lana wa lahum wa liqwanan lazina sabakuna bil iman wa la taj'alna fi qulubina ilal lazina amanu rabbana innaka ghafurur rahim. Allahumma fir lana dzunubana wa kafirana sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Allahumma salli wa salli ala sayyidina Muhammad nurid zaid wa sarifi sayyid wa difati wa sabihi wa salam. Allahumma fir lana dzunubana wa qina wa kirna wa sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Allahumma fir lana dzunubana wa li walidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Wa tabina wa bainana wa bainahuma bil khairir rabir fir warhamna wa anta khairur rahimin. Wa la haula quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma atim lana bil iman wa atim lana bil islam. Allahumma arina haqqan warzuqna tiba-tiba wa arina batila batilan. Allahumma anta wa Allahumma anta salam wa minka salam wa alayka ya hudus salam. Wa hayya nabi salam wa kunna najatad daras salam. Tabarak rabbana wa ta'ala ya zal jalali wal ikram. Allahumma ta'ala abal khair abal barokah babal rizki abal siya babal salam wa syarat nabil Qur'anil lazim wa nabiyaka karisar wa dunya wa jabal akhirah rababallahu lakum ya arhamar rahimin. Allahumma tawil umurana wa sayyid jasadana wa nawir qulubana wa syabit amalana wa wasi arzakana wa ila khairi karabna wa ali sahabina innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma taqabbal minna salatana wa siyamana wa takfirana wa tarhamna wa ruku'ana wa sujudana. Ya Allah ya Allah ya Allah ya arhamar rahimin. Allahumma inni a'udzubika min zawli ni'matika wa ta'afitika wa jami'i sakatika. Allahumma inni as'aluka nafsan bika mutma'inatan wa taqnu bi'ataika
Allahumma inni as'aluka salamatan fid din, wafiyatan fil jasadi, wa ziyadatan fil ilmi, wa barakatan fi rizqi, wa taubatan qablal maut, wa rahmatan indal maut, wa maghfiratal ba'dal maut, wa maghfiratal ba'dal maut. Allahumma hawin alaina fi sakratul maut, wa najjata minan nar, wa lafwa indal hisab. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka innaka antal wahhab. Rabbana innana sami'na munadiyan yunadil iman an aminu bi rabbikum fa amanna. Rabbana la taj'alna minal qaumil kafirin wa najjina minal qaumiz zalimin. Rabbana taqabbal du'ana inna antas samiul wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Rabbana zalamna anfusana wa lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana zalamna anfusana wa rabbana hab lana min azwajina wa zurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imaman. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada. Rabbana atina fid dunya Allah ya Allah ya Allah hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Subhanaka rabbika zama'at yusifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Sayyidul lahum Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin amin ya Allah, amin amin ya Rahman, amin amin ya Rahim. Da'wahum fiyatus salam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Yang mana? Adik, waktu